nilagay yan. Hey, manamika. Tita, smile naman dyan. Alam ko gumanon. Bukat ng luhat makita kang sa kalaya. Tetet, video po ito Video po. Ilalagay ko po sa YouTube. Kevin! Hi, Kevin! Say hi! Hi! Ayan. Tita si Ate Tetet and si Kuya Kim. Ayan. So, nipahat sila. Ari ko. Ricky, say hi! Tita May. Tita mo, ito. Tita May. Ganda pa rin. Ayan. Ay, sa pogi katulad ko. Yuck! Ikaw! Hello, Tita Bern! Tita Tata! Hello! Tita Judy! O, seryoso ka! Sige ah. O, Video to! Maganda ka na! You're always beautiful! Like, Oh, kasi naman si Tita Bernard eh! Wow, ganda mo! Sandali na sa video ako! Sandali oh! Ang kulit mo, Tita Bernard! Hello, Joanna! Hi! Lawrence! Hi, Lawrence! Stephanie! Hi! Stephanie! Hi! Hi! Melan! Hello! Video! Tito Ronel! Ito, Gina! Say hi! Say ano ba? Aray ko! Hindi, nag-ano po, video po ako. Hello, Tito Ronel! Nagpagwabo pa talaga. Nagpagwabo pa talaga. Ay! Hoy, sino ang paro? Sila, ayun. Kardan. Hoy! Persia! Ito yung tubig namin, ito. Okay, rin sa mga kulay. Nax! Si Joanna. Hello! Silpe, si Lolo Manning. Yan si Lolo Manning. Ano? Ay, kuya.